ولنا من قوله عليه السلام، вай лаьттачу агӀонна дош ду, юкъарчу хьесапехь аьлча. من أحيا أرضا ميتة فهي له, лелош долу латта лело баьхкича цхьамма, иза цуьнан ду аьлла. ولأن هذه عين مباحة, ва иза долун дела ша хьанал хӀума, فلا يفتقر, оьшуш ца хуьлу, تملكها إلى إذن الإمام, и дола дала паччахьан кхета оьшуш хӀума ца хуьлу иза боху. كأخذ الحشيش والحطب, масала, иштта цхьана долахь доцуш латта, докъар лахьош, я цигара дечиг лахьочу хенахь, паччахье кхета даккха гӀур ма вац, амма и санна хӀума ду, иштта латта лело даккхар цу хьокъехь дац, паччахье кхета хила дезаш. قال الترمذي رحمه الله، имам Тирмизис аьлла: والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم. Цхьаболчу Ӏеламнаха кху хьадисаца ю еш йолу Ӏамал من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم, пайхамаран асхьабех болчара, уьш боцчара, Ӏеламнаха аьлча, дуьйцуш бу цо, цхьаболу Ӏеламнаха, пайхамаран асхьабашна юкъара уьш боцчара аьлла. وهو قول أحمد وإسحاق, имам Ахьмада, Исхьакха дош ду иза, иштта قالوا, цара аьлла: له أن يحيي الأرض المواتة بغير إذن الإمام, паччахьан пурба а доцуш мегар ду, тесна лаьтташ долу латта лело даккха. وقد قال بعضهم, цхьаболчара аьлла: ليس له أن يحييها إلا بإذن السلطان, паччахьан пурба долуш бен, цуьнан пурба даьккхина бен мегар дац цунна аьлла цхьаболчара. والقول الأول أصح, хьалхара дош иза нийсох дерг ду, боху имам Тирмизис. Пурба даккха деза аьлларш ма бу, делахь нийсох дерг и даккха йиш яц аьлла ду. Дика ду. قوله: الضابط الثاني, шозлагӀа йолу бакъо: يحصل الإحياء في كل مكان بعرفه, муьлхха меттехь и лело даккхар хуьлу хьуна, بعرفه, цигарчу Ӏадате хьаьжжина. Масала, цу махкахь и лело даккхар Ӏадатехь нахана юкъахь муха лоцуш ду, иза хуьлу хьуна. И хӀума цо динехь, тӀаккха лело даьккхинарг хуьлу хьуна иза, боху. Масала, арахьара стага ахь хӀун дича лоруш ду, ахь и лело даьккхина. ВогӀун ахь керта тоьхчахьана хуьлуш ду иза, я цхьа дӀайийча хуьлуш ду иза, муха хуьлуш ду иза. Иза цу махкахь Ӏадатехь лелаш долчунна хьаьжжина хуьлу хьуна, цу махкахь хӀара цхьамма лело дӀалаьцна ду хӀара аьлла, муха, хӀун дича хуьлуш ду. Керта тоьхча хуьлу, я цхьа дӀайийча хуьлу, я кхин муха ду Ӏадатехь нахана юкъахь цигахь девзаш дерг. Цуьнан цхьаьна хуьлуш ду хьуна иза боху, хӀунда аьлча вуьшта шарӀано хӀара хӀума дан деза, ахь и лелош верг хьо лара аьлла, шарӀано билгалдаьккхина цу хьокъехь хӀума ду цундела. أي يثبت الإحياء على الراجح من أقوال أهل العلم, Ӏеламнехан дешнех вуьйла долчунна тӀедоьгӀча, и лело даккхар хуьлу хьуна, بما جرت به العادة والعرف, Ӏадатехь лелачуьнга хьаьжжина, муха лору цу нахана юкъахь, цу махкахь, цу къоман юкъахь и лело даьккхинарг. Цуьнга хьаьжжина, цара ма леладарра хӀума цо дичахьана. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчан дешна тӀедоьгӀна: من أحيا أرضا ميتة, тесна лаьтташ долу латта лело даьккхинчунна, فهي له, иза цуьнан ду аьлла. فبين النبي صلى الله عليه وسلم الإحياء, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, билгалдаьккхина кхузахь и лело даккхар. ولم يبين كيفيته, муха даккха дезаш ду и лело, муха даккха деза, и билгал ца дина вайна. فيرجع فيه إلى العادة والعرف, тӀаккха нахана юкъахь лелаш долчуьнга тӀе товжа дезаш хуьлу ишттачигахь. Ӏадатехь наха муха лору и латта лело даьккхина. Муха даккха дезаш ду лело, пайхамаро билгалдина ца хилча, тӀаккха и шайн Ӏадатехь ма-хиллара дерг, и лору цигахь боху. فلو أحاط حائطا, масала, цхьамма керт йий, أو حفر بئرا, я гӀу яккхий, أو غرس شجرا, я дитташ дий, أو حبس ماء للزراعة, я ялтан дилла хи гулдий, цхьа Ӏам баьккхина. أو أجرى نهرا, я татол даьккхий, أو بنى بيتا, я хӀусам йоьгӀий, حصل الإحياء بأي واحدة من هذه, церах муьлхха дерг цо дича, и цо лело даьккхина лору латта боху. И лело даьккхина лоручул кеппа, кхерах дагардина белхам, муьлхха хӀума цо дича, и лело даьккхина лору. Иза нисса хӀара хӀуманаш дина хила деза бохург дац, наха Ӏадатехь лоруш дерг. И хьо вехачу махкахь, я ахь латта дӀалоцучу махкахь. Муха, ахь хӀун дича лору и лело даьккхина, хьо и лелош верг хӀун дича лору наха, нахана юкъахь лелаш дерг хӀун ду, и хӀума ахь дичахьана лело даьккхина хуьлу. قال ابن قدامة رحمه الله: الإحياء ما تعارفه الناس إحياء. И лело даккхар латта нахана девзаш долчу хӀуманца хуьлу хьуна иза. Нахана хӀокху хӀуманца, ахь и хӀума дича лело даьккхина аьлла девзаш ду иза, цу хӀуманца и хӀума ахь дичахьана тӀаккха лело даьккхинарг хуьлу хьуна иза. لأن الشرع, хӀунда аьлча шарӀ, ورد بتعليق الملك على الإحياء, шарӀанехь вайна деанарг بتعليق الملك على الإحياء, дола далар и дендарца хӀоьттина латта, я лело даккхарца хӀоьттина шарӀано. ولم يبينه, иза билгал ца дина, ولا ذكر كيفيته, я муха даккха деза иза дийца а ца дийцина, хьаха а ца дина. فيجب الرجوع فيه إلى ما كان إحياء في العرف, тӀаккха Ӏадатехь нахана юкъахь лелаш дерриг лелийчахьана долуш хуьлу иза, كما أنه لما ورد باعتبار القبض والحرز, иштта ма-хиллара, كما أنه لما ورد باعتبار القبض والحرز, хӀума ларъяр я схьаэцар, цхьаьнгара хӀума схьаэцар я цхьаьнгара хӀума ларъе аьлла хьайга елла йолу хӀума ларъяр, иза муха, мишта тевжина хуьлу, я муха дан деза ахь, муха ларъе еза ахь, схьа муха эца еза ахь аьлла, шарӀано билгалдаьккхина дийцина хӀума ма дац вайн цунах. И нахана юкъахь лелаш дерриг леладо-кх, шайн хӀора махкахь я хӀора наха. Иштта и санна ду хӀара аьлла гӀерта. ولم يبين كيفيته, иза муха хила дезаш ду билгал ца дина, كان المرجع فيه إلى العرف, тӀаккха Ӏадате верза везаш хуьлу и санна долчу хӀуманах. قوله الضابط الثالث, кхозлагӀа йолу бакъо, من سبق إلى مباح, хьанал долчу хӀуманна хьалхе йинчо, تملك, и цуьнан дола даьлла, ما يجوزه منه، ما يحوزه. ما يحوزه، ما يحوزه منه, цунах цуьнан кара кхаьчнарг, цуьнан дола долуш долу хӀума боху. لعموم الأدلة السابقة في إحياء الموات, и лело даккхар хьокъехь даьхкина долу хьадисаш юкъара хиларна дехьа вай дийцина долу. ولأن العادة والعرف جرت إلى أن هذا الأمر معمول به من القدم. Иштта Ӏадатехь хӀара болх хьалхе дуьйна лелаш а хиларна. ولقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллачу дашана тӀе а доьгӀна: من سبق إلى ما لم يسبق إليه مسلم, кхин волчу бусулбанал хьалхе йинчо цхьана хӀуманга, فهو أحق به, иза тӀех хьакъ хуьлуш ву цу хӀуманна. والحديث وإن كان ضعيفا, и хьадис ша даӀиф делахь а, إلا أن معناه صحيح, цуьнан маьӀна нийса ду хьуна боху. ومن سبق إلى صيد, масал дало цо. Масала, экхане цхьаммо хьалхе йинехь, أو حطب, я дечиг, أو خشب, я дитт, أو لؤلؤ, я жовхӀар, مباح, хьанал долу, فهو أحق به, иза цуьнга хьакъ ву хьуна, иза тӀех хьакъ ву хьуна. وكالنثار في الأفراح, масала, тойнехь, я даьллин чохь кхуссуш йолу конфеташ, тер, я некъ лаьцна кхуссуш долу ахча ала мегар ду. ويملك منه ما يحوزه, тӀаккха и цуьнан дола долу хьуна, и цуьнан кара кхаьчнарг. أما ما بقي فهو ملك للمسلمين. Ткъа цуьнах диснарг, цуьнан кара кхаьчна доцург, иза кхиболчу бусалбанех ду. فإن وصل إليه اثنان معا, нагахь шина цхьаьний кара кхаьчнехь иза, قسم بينهما, цу шинна декъа дезаш ду, وهكذا, иштта кхидӀа. Кхуза ала гӀертарг, дуьйцург, муьлхха хьанал долчу хӀуманна цхьаммо сихо йинехь я хьалхе йинехь, иза цуьнан, иза тӀех хьакъ хуьлу цу хӀуманна боху. Масала, дечиг ваханехь, цо хьалха охьатоьхнехь диц. Я хьалха тӀекхаьчча, охьатоха и волавеллехь диц, цуьнан ду-кх иза. Экха цо хьалха дийнехь, цуьнан ду-кх иза. Я хӀинца вайна юкъахь хуьлуш долчуьнца масала аьлча, иштта цхьа некъ лаьцна, я кхин гӀула, я кхечу кепара къоьссина ахча далахь, хьан катвогӀу, хьо ларийна, хьо хьалха кхиийна, хьан кара деанарг, иза хьан ду. Нагахь шинна цхьаьний кхаьчнехь цу хӀуманна, шиъ цхьаьний нисвеллехь цу хӀуманга, тӀаккха цу шинна юкъахь доькъуш ду иза. Амма хьан кара кхаьчний иза, и хьан кара кхаьчнарг, иза и хьан хуьлуш ю. Хьаналчу хӀуманга хьан хьалхе йина ахь, я хьан кара сихдаьлла, кхечун хӀума ца кхаьчна, хьан да ахь, масала, иштта къоьссина долу ахча цхьаьний кара даьлла дерриге, лочарна дӀасадекъа бан йиш яц цхьаьний. Дерриге хьуна кхаьчна йиш ма дац, масала, къоьссина ду иза. Цуьнан кара кхаьчний, цуьнан ду-кх иза. Цо, цуьнан кара яьлла. Яна са, со нийса кхетий. Масала, хӀинца эрна аре ю. Вай цӀахь хуьлийла иза хӀинца. Цу тӀе а вахана, хьайн луург дан йиш йолуш ю-кх, масала, мохк детта даккха а цу тӀера. И цига тӀехь деши далахь, цу деши ахка, и латта ахка а, цу деши даккха а йиш йолуш ю-кх, цхьаьна гума ала ца вахана. Вуй? За министр ца ма хера, ца ма ца. А? Ца ма хера, ца ма хера. Кега. Да, ши язду деши хьан дуьш ду? Хьуна дуьш ду, хьан дуьш ду? А, да, хьуна дуьш ду. ТӀаккха, да, аллил хан, да, ша долу, да, ма эхкина, хьал эхкина. Лекал зур ма ду. Айдор кама, да? Да. Ту, да? Хьан лел? Му хьан лел? Хьайн и, да, хьайн кар долу, хьан лел? Дукханаш алел гӀарбон, и даха. ЦӀахь ца гина сон, кхечу махканашка гина сон, иштта мага тӀе аллил хан цара тӀаьхьа дӀахьадина цига. Латтанашка. Ну, сон, вай цӀахь деши долу меттигаш ма яц, масалан, мохк детта долу дукха ду вай цӀахь дерг. Амма и даккха йиш хилча вай, тӀом болчу нах вай цӀахь дерг дагадогӀу шуна. Масар доккхуш. Даккха йиш ма яра, йиш а йолуш. ТӀаккха йиш ам хӀинца ма яра, цунах цхьа боккха гӀурт ма хуьлу цунах. Ца аппарат я ца вон дахри. А? Ца дика аппарат я ца. А вышка я, ца вон, да, да, да. Хьо хьалха иштта ойла еш, иштта аьллера ас, хӀунда сан цӀийнан шарахь вуца а хӀума дац. Иштта ойла еш вера шу, а дуьйцу шарахь вуца а хӀума дац. Иштта хӀунда сан дагадийнера суна. Бас ву хӀума ду ца бац? Ас хьовсу, хьовсу, ну, сун дагадийнера ас. ГӀурт хӀу бац, ас дуьйцу дерг, да? Иштта дагадийнера суна, ши ловшу хьа, лахча хьанита. Цо тӀаккха аса, шарахь вуца а хӀума дац. Иза хадорчу Ӏаш меттехьа, ийхьа йоккха ари яра. Цу арехьа хьалха СССР йолуш, заводчикара шайн дисина долу металлаш дац, уьш закопать дина хилла цара. Йоккха ари. ТӀом, шолгӀа тӀом дӀа а баьлла, цхьа эчигахь волуш хан яра кхин цхьа чӀогӀа. Шен луъу цига дӀавоьдий, трактор санна ахка-ахка цигахь эчиг доккхуш хиларх. Эчиг доккхуш цигахь. Эчиг доккхуш. Вукхара шайн заводера отходаш дӀакхийсина, а хӀинца уже дӀакхийсина, цо кху дуьйцург ду-кх, йолу аре ахка-аьхкина, полный аьхкина яра-кх и цигара эчиг доккхуш нах. Шен луъу цига вогӀу эчиг доккхуш вара. Хьан дуьйцу хан дан моса еш, мостагӀа. Ну, дагадогӀу аса. И хӀума хӀокху цхьа дуй хиъна цигахь деш ду, дин мохкахь. Да, ишара дин мохкахь. Дин мохкам ца. Лерам ца. Ас иштта ара де. Цхьа муьлхха дуй, цхьа кхечу лийр ду. И дича цигахь вех била хӀун ду? Рузба ду-кх, ма да, ду-кх. Дуьйцург иза ду? Цигахь лаьттара дахана, эрна хӀаллакьхуьлучул, цхьана кара дахана, аьхкина цхьа вала даьккхина, гӀан хьаьжча пайда эцча. Масалан, тахшана, и даьккхинца мохк даьтта хьалоцу, цхьана дазолчу кхетахьара, цхьана хинах кхетахьа, цу доккха зен ма дай. ТӀаккха вай шен луъу. А? Цхьа зе дойтучул дан ма дац, хьуна пайда хилча. Цхьанне хоуьйтуш ца хилча, хьо мича вахана, мӀаьнга вахана, дӀа а вахана, дӀа а вахана, мохк даьтта хьалдоккхуш хилча. Ӏедал дац, чу вахана. Ӏедал. Да. А? Ӏедал ма боху. Цара шайн болх бийр бу вай, шарӀ. Ну, тӀаккха аьлла шаьш, ну, со Ӏавена хьан, шарӀ, да, дайшиг деш ву со, аьлла шаьш. Дайш юй иза? Фу. Даккхий? А, юмма. Гунача зийдеш, даккхий. Мел даьхти уьш вай догӀура элира, ца хаьа суна шайн цхьа уьш муха ду, хӀун ду, уьш, ша хӀума дай. Зе деш иза хьала вада ма дац и. Муха хуларе, хӀун зе хуьлу, хӀун пайда хуьлу, цунах. Уьш ца хаьа суна элира. ХӀун деш? Буровой. Буровой меттиг. Ах, аьхкина бан я? Буровой меттиг, хӀунда мел вороташ. ХӀунда мел вороташ. Вороташ. Ца бу а, хан мел йолу. Юрт яла, гӀала яла, йоккха-йоккха лаьтташ хьан йидеш. Уьш са дона, уьш оха летташ. Цара долуш, лаьтта дац хӀума. ГӀала яла. Хьан итт шу тӀаккха ши? Ала дала, яц ма ялара. Доза. Чу дала. ГӀала, гӀала. Юха. ГӀала юрт башха лаьтта, гӀала юрт баха. Юха наха уьш хьале. Ай, масала, хьаийчул тӀаьхьа цхьа хӀума дан деза хан. Хьайдо. Керт, керт, хьадо олуш да. А кертина ахайчу хьадуьйцу? Дек керти. Да, хӀунда аьлча вай цӀа инзарчо даьржина ду-кх иза самаволу. Лаьтташ хьаийцаш, шайн тӀаьхьенна, гӀала юрт йоккха, гира лаьтташ кӀезиг ду. Иза массо а меттехь. Керта верток, да, Ӏедал цара кхеташ хеза ду-кх, ахча. Цундела хӀара хилча дерриге уьш ма ца хуьлий, хӀара лелаш хилча. Дерриге маьӀна ца хуьлу. Оцу шен лелаш, цхьа эцманаш лело там бара, лелаш хилча, дукха догӀу, тӀаьхьа, тӀаьхьа бохуш, сагатта дезаш. Шена хьашт ма-хиллехь, шена оьшуш хьалаьцчахьана. Йолчу хенахь долуш ду-кх иза. Хьашт йоцург хьуна оьшуш ма дац, я хьашт ца хилча ахьа хьо ву ду цунах. Ай, масала, Ӏедал ду цӀа. ЦӀа Ӏедал цхьа лаьтта ду, ма эцна лаьтта ду, цхьа цӀе дан ду. Я де, наследство болу сан, сан де, я де. Доккха лаьтта вай хьа а даьккхина, цига нах ховш. Масала, нах Ӏедал дӀадолу, юха мел долу дӀанийсало, тӀаккха лаьтта юха ма долу. Дика Ӏийр шу, Ӏанка, шолгӀа хьо со вой. Шен эрна ара цхьа меттиг дӀалаьцна. Да, хьалха. Эрна ара шен латта лаьцна. Хьо вирис боху, да, то. Больше. فوائد الباب. الأولى، хьалхарниг: لا فرق بين المسلم والذمي في الإحياء. Башхалла яц, лаьтта лело даккхар хьахьехьа, Бусулбачунна, я цу махкахь вехаш волу керстачунна юкъахь. Цу махкахь бусулбанех юьртахь вехаш керстаниг вуй, цунна йиш ю иза лела даккха, цу йолчу дӀадаьлла. نص عليه الإمام أحمد, имам Ахьмад иштта билгалдаьккхина иза, وبه قال مالك, имам Малика аьлла, أبو حنيفة, لعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дашан юкъара хетар хьаьвсича, юкъа мел дер ду-кх иза, من أحيا أرضا ميتة, лелош доцу латта цхьамма лело даьккхинехь, فهي له, иза цуьнан ю аьлла. Хьан бусулба, керста аьлла къастийна ца аьлла, тӀаккха цуьнан ду-кх иза, милла иза вахара. ولأن هذه جهة من جهات التمليك, кхин аьлча, иза и латта дола далар некъашах цхьа некъ бу, فاشترك فيها المسلم والذمي كسائر جهاته, кхиболу некъашкахь санна, и керста верг, бусулба верг цхьатерра ву-кх цу хьокъехь. Масала, керстачо малх белла латта эцча, керста ву, хьан ца хуьлу боху ма яц и, малх белла эцча цуьнан дола ду, иштта цуьнан дола долуш долу некъ бу хӀара боху. الثانية, шозлагӀниг, ما قرب من العامر من الموات, и дендина, и лело даьккхина латтан гондала йолу меттигаш юй, وتعلق بمصالح المسلمين, бусулбанеха юкъарчу маслахьаташах хӀоттаделла долу. من طريق, некъ хуьлу иза, أو مسيل الماء, я хи доьду меттиг хуьлу иза, أو مطرح قمامة, я некъ туьсу меттиг хуьлу иза. فلا يجوز إحياؤه بغير خلاف, иштта йолу меттиг дӀалаца йиш яц вайн цхьанний, цу хьокъехь цхьа къовсам ма бац вайн. ГӀала елахь иза, юрт елахь иза, цу юьртахь, цу гӀалахь бехаш болчу нехан, церан маслахьате оьшуш долу хӀума, царна некъан оьшуш йолу меттиг, церан хи дӀадоьдийла, я церан нехаш кхуьссийла, я церан даьхни даржош йолу, я церан хӀун ю. Иштта, а? Иза, ну, церан маслахьатан царна оьшуш йолу меттиг ю, и меттиг вахана, хӀара цхьанна лелош яц аьлла, хьан луча гӀо юкъа охьа йиш яц хьуна. Цу хьокъехь цхьа къовсам ма бац хьуна. قال ابن قدامة رحمه الله: وكذلك ما تعلق بمصالح القرية, иштта ду хьуна юьртан маслахьаташах хӀоттаделларг, كفنائها, цуьнан юкъара хиларе тера, ومرعى ماشيتها, я цигарчу нехан даьхни даржош йолу меттиг, ومحتطبها, я церан дечиг доккху меттиг иза елахь, وطرقها, церан некъаш, ومسيل مائها, церан хи лела меттиг, لا يملك بالإحياء, и цхьамма лело яьккхинера аьлла, цуьнан дола йолуш яц хьуна иштта йолу меттигаш. ولا نعلم فيه أيضا خلافا بين أهل العلم, цу хьокъехь ца хаьа вайн Ӏеламнехан юкъахь цхьа а къовсам. Иштта йолу меттигаш цхьаммо, хӀара цхьаммо лелош яц, и цхьанний долахь яц, и цхьанний долахь хилла аьлла, лар яц кхузахь аьлла. Цу юьртахь, цу гӀалахь бехаш болчу нехан шайн маслахьатан оьшуш йолу церан юкъарчу метте вахана, меттиг дӀалаьцнехь, иза яц цуьнан дола йолуш, я иза, и меттиг лело яккхар, и латта дендар бохуш дерг хуьлуш дац хьуна цунах боху. الثالثة, кхозлагӀа дерг, يجوز للسلطان, паччахьан бакъо ю, أن يقطع أرضا لمن شاء, шен луучунна цхьа латта билгалдаккха. ما لم تكن منفعة عامة للمسلمين, бусулбанеха юкъарчу пайденна меттиг и ца хилчахьана. Амма бусулба нахана юкъарчу гӀуллакхана оьшуш йолу меттиг и ца хилчахьана, оккхул аццул лаха, я оккхул хӀоккхул меттиг хьан ю хьенех аьлла, и иштта дакъа дан бакъо ю хьуна паччахьан боху. ТӀаккха иштта кху юкъа доьду. ХӀинца ма екъа ца юкъуш, хӀинца ма юьтуш. Хьалха екъарх, латта дакъош декъарх юьртахь, юьртахошна, юьртдас. И паччахь меттиг лоруш ву, цунна лоруш ву-кх иза, цу юьртахь. ТӀаккха и латта декъар, латтанаш декъар, цу юьртден бакъо хилар. И ду-кх. عن أبيض بن حماد, дуьйцу, أنه وفد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, иза АллахӀан элчанна тӀевеара, فاستقطعه الملح, туьха доккху меттиг дакъа дешийна аьлла, йийхира цо элчане. فقطع له, элчано цунна тӀаккха еллира и меттиг. فلما ولى, и дӀавахча, قال رجل من المجلس, цига хенахь Ӏачех цхьамма элира: أتدري ما قطعت له؟ Цунна елларг хӀун меттиг ю, хууш вуй хьо аьлла. إنما قطعت له الماء العذب, даимна наха пайда оьцуш долу хи ду хьуна ахь цунна делларг аьлла. Даимна туьха оцу хинах схьадоккху иза. Даимна юха шен лаьтташ долу меттиг ю хьуна иза. Амма царна юкъара пайдан йолу меттиг ю хьуна, цунна елларг шега аьлча, элчано, قال: فانتزعه منه, цуьнгара иза юхаяьккхира. Ас хьан волу схьаяра, иштта меттиг ца хаьара. Шен бизнесе хьаьжча. Туьха доккху бохуш. Ну, туьха оцу хенахь дешан яра. قال الترمذي رحمه الله: والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. Ӏелимнаха, пайхамаран асхьабех, уьш боцчех болу, цхьаболчу Ӏелимнаха, عند أهل, Ӏелимнах цхьаболчу дац, Ӏелимнаха Ӏамал цуьнца еш ю. يرون جائزا أن يقطع الإمام لمن رأى ذلك. Бакъо ю цу паччахье шена дала деза аьлла хетачунна иштта дакъа меттиг цо яла, цуьнан бакъо ю аьлла. قال ابن قدامة رحمه الله: للإمام إقطاع الموات لمن يحييه فيكون بمنزلة المتحجر الشارع في الإحياء. Имаме бакъо ю إقطاع الموات, лелош долу, лаьтташ долу латтанаш дакъа дан, цхьацца дала, لمن يحييه, уьш лелор долчунна. فيكون بمنزلة المتحجر الشارع في الإحياء. ТӀаккха иза шен даьхни дихкинарг вара, дехьа вай вийцина шарӀангахьа, и латта дендарехь, лело даккхарехьа, цуьнан метта хуьлу хьуна иза. الرابعة, доьалгӀаниг, حكم ما وجد في باطن الأرض من معدن. ХӀун хьукм ду латта бухахь карийна йолу еза хӀуманаш? Хьукм хӀун ду? Деши карий хьуна. إن كان ذلك المعدن جامدا, нагахь и карийнарг екъа хӀума ялахь, كالذهب, деши санна, والفضة, дети санна, والكحل, и бӀаьрг хьокхург санна, والحديد, эчиг, وغير ذلك, иштта уьш йоцуш, من المعادن الجامدة, екъа йолчу оцу хӀуманех. بشرط أن يكون هذا المعدن قد ظهر على يديه, бехкам бу, иза цуьнан карахула гучуяьлла хилар цу латтехь. فإنه يتملكه, иза цуьнан дола йолуш ю тӀаккха. Ахьа аьхкина хьуна цига деши карийнехь, дети карийнехь, эчиг карийнехь, башхалла яц, муьлхха и екъа хӀуманех. Хьуна карийнарг, и мел дукха ялахь, и мел еза хӀума ялахь, иза хьан хуьлуш ю. قال ابن قدامة رحمه الله: من أحيا أرضا فملكها بذلك, латта лело баьхкинчунна, и цуьнан дола долу, فظهر فيها معدن ملكه ظاهرا كان أو باطنا. ТӀаккха цига гучуяьлла йолу иза тайпа йолу еза хӀуманех, масала, цхьа хуьлийла латта, бухахь латта, оха башхалла яц. Иза, إذا كان من المعادن الجامدة, екъачу хӀуманех иза ялахь, иза цуьнан дола йолуш ю хьуна. لأنه ملك الأرض بجميع أجزائها وطبقاتها وهذا منها. ХӀунда аьлча цо латта шен дерриге дакъошца, шен дерриге и слой олуш, но слойшца дола даьлла ду цуьнан. وهذا منها, тӀаккха карийна хӀума цу юкъара ю-кх цуьнан иза боху. أما المعدن الجاري, нагахь и еза хӀума коча хӀума иза ялахь, فإن كان قد ظهر هذا المعدن بعد إحيائه, и латта лело даьккхинчул тӀаьхьа гучуяьллехь, أو إحاطتها بسور تملكها بالإحياء, я цо шен керт йинчул тӀаьхьа гучуяьллехь иза, تملكها بالإحياء, и цо лело даккхарца цуьнан дола долуш ю хьуна иза. لأنها ظهرت في ملكه, хӀунда аьлча иза цуьнан долахь йолуш гучуяьлла иза. فأشبهت الزرع, тӀаккха иза дӀайийна йолчу хӀуманах тера хуьлу иза, والحطب, дечиг хуьлу иза, والمعدن الجامد, екъа карийна йолу хӀума. أما إذا كان قد ظهر قبل أن يتملكها, цунна и дола ялале, и латта цунна дола далале гучуяьллехь хӀума, فإنه لا تملك بالإحاطة, иза цуьнан дола ца йолу. وهو أسوة بسائر المسلمين, кхин болу бусалба нах санна хуьлу цу хьокъехь. Цуьнан дола ялале гучуяьллехь, цуьнан латта дола далале гучуяьллехь хӀума, тӀаккха иза цуьнан дола ца йолу. Аллахь, и ахь лело даьккхина, дола даьлла долу латта тӀехь, я латта юхалахь, цхьа еза хӀума, хуьлийла иза екъа хӀума, я тӀеда хӀума, я дуьйцуш долу и хӀума, цуьнан и латта дола даьллачул тӀаьхьа гучуяьллий цигахь, иза цуьнан хуьлуш ю хьуна боху. ТӀаккха и екъа хӀума деши, детти, жовхӀарш, хьашалехь иза елахь, и цуьнан хуьлуш ю хьуна боху, пачхьалкх. Я цхьана кхечун хуьлуш яц, цо дӀалаьцна долчу латта тӀехь, цо лело даьккхинчу латта тӀехь гучуяьлла елахь, и цуьнан хуьлуш ю. Амма цуьнан и латта дола далале гучуяьллехь и хӀума цига. Нефть хьалдала цига, я цхьа газ гучуяьлла цига. Цуьнан дола далале, хӀокхо шен лелош ма ю, шен дола даккхаьча, лело даккхаьча. Амма и хила далале дола яьллехь, тӀаккха и цуьнан хуьлуш яц хьуна боху. عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال, цхьана асхьабех волчу цхьана стагера дийцина, цо аьлла: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا, пайхамарца кхузза гӀазот яьккхина ша аьлла. أسمعه يقول, цо олуш хезна ву ша: المسلمون شركاء في ثلاث, кхаа хӀумангахь бусалба нах цхьабосса бу аьлла. في الماء, хинехь, والكلأ, буццехь, والنار, цӀерехь аьлла. ЦӀе, буц, хи, хӀара са ду, аьлла, цхьана шен дола яккха йиш йолу хӀуманаш яц уьш, массеран цхьатерра юкъара хӀуманаш ю уьш. الخامسة, пхоьалгӀаниг: إذا استأجر رجل ليحفر له بئرا فوجد كنزا. Масала, цхьаммо стаг мах белла валийна, шена гӀу яккха аьлла. Хьан керта. ГӀу яккха. فوجد كنزا, цунна цигахь цхьа хазна гучуели. Хазна. فلمن هذا الكنز؟ لصاحب الأرض أم للواجد؟ Хьенан и хазна? И гӀу, и латта аьхкинчун ю, я и керт йолчун ю? Хьайн болх бан стаг валийна. Гучуели цхьа. Хьан керта. Хьан хуьлу иза, я оцу болх бинчун хуьлу иза? الجواب, цуьнан жоп, قال شيخنا حفظه الله, вайн шайхо аьлла: إذا كان قد استأجره ليحفر له بئرا للماء, шена хин гӀу яккха цо валийна волуш, я кхечу хӀуманна хуьлийла иза, шен цхьана кхечу Ӏалашонна цо валийна волуш, цо йоккхучу хенахь, فوجد الكنز, цунна и хазна гучуяьллехь цигахь, فهو لواجده, иза цуьнан ю. وإن كان قد استأجره ليحفر له عن الكنز, нагахь и хазна ахка, иза лаха шена латта ахка цо валийна иза хиллехь, فهو لصاحب الأرض, иза тӀаккха и керт йолчун, وله الأجر, вукхунна шен болх баран мах дӀабелчахьана ваьлла. Ткъа со нийса кхетий ахь цхьа ву яккха цхьа валош, цхьа цхьа карехь са йона аьлла дийш ду-кх цуьнан Ӏалла дай. И цу гӀу чу кхоьссина шена меги. Цу эттан гӀу чу. Иштта хала мила хӀуна, жоп хала мила? Ну, ала деза, Ӏалла. Ша цхьа карехь са йона, да. Ала деза, да, ша хадийла шайн сагат. Хьакисана, На, не, не, не. Важа ву олуш. Иштта аьлча гӀуттур ду. ХӀунда ца гӀуттур? Шаръа нийса ма ву. А? Къовса велча, карайна къовса велча, важа нийса ву. Карийнарг нийса ма ву. ТӀаккха ала деза гӀуллакх чохь, хӀун яра, я, Мансур? ГӀу, хаза дий. А? Хаза дий. А, и лахас хӀун яра? Хи тӀе кхаччалц. ГӀу, эхе, хеза кхай. Ша гӀу яхча ма дера. Цига рисковать. Ва алейкум салам. Мохк даьтта. Хьалдаьлла мохк цхьана. Хьалдаьлла мохк даьтта ду-кх, масала. ТӀаккха пачхьалкх бахара, метр дӀалаьцна йиш яц цхьана, 20 метр туьйна, масала. ТӀаккха цунна уллехьа долуш дуй, а процент жима яц-кх, цунна уллехьа дер ду. ТӀаккха цунна улле латта дӀалаьцна йиш яц, и даккхар. А? ХӀунда яц, и магош хилчахьана? Цигахь хьан магош? Паччахьо магош деш ду иза. Ца деш, а хӀун ло? Вай цхьа шарӀ дуьйцуш дац, шарӀ. Лацам хӀинца вай цхьана дас лоцур ма яц иза, вай билгал хьама бай. ТӀаккха, ца дайташ ма дац, шарӀана дац бахар хуьлу. Чекхло я? Иза ма кхета, масала, хилча боху. ГӀайни тӀехь ма-дарра, шарӀ хилча. Уллехь лаца мегар ду, дуй? Хьа лаьцна, масала, хьо лоцу дац, хьа лаьцна юха. Там эран хӀотта, да, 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 къиймат дийнахь, сабар дийнахь, да, ши алуш, да, ши декхаре вай, мегиц. Аса бокъо йина, аса бокъо ягдина, хьан зулам дина, къиймат дийнахь, аса. Аса къинош тӀехуьйсур ду нах, да? А зулам ма хуьлу тӀаккха паччахьа хатта ца оьшу аьлла дара кху хӀума хьалха. ТӀаккха цу паччахьо шарӀ тӀехь вайга ца лаьцнаш, хьуна зулам дина хуьлуш ву хӀу вуй тӀаккха? Иза муххалахьа, и хӀу дина хуьлуш ву бохуш ма ца дой, вукхунна ши дийриг ма дой. Цундела вай муха хьовш ду ша леларца? Ша цу махкахь леларца. Амма нахана юкъахь иштта лелаш чекхдолуш дерг дуй, иштта чекхдерг дуй, цуьнга хьовса деза вай. Хьуна, масала, хӀинца тӀаккха цу тӀехь доккхуш долу мохк тӀехь аса хьалха, шозза делла, делла, тӀаккха иза нехан дуй иза, цу махкахь Ӏаш болу нехан дуй иза, или цхьана адамийн дуй иза? Масала, хӀинца тӀаккха цхьа паччахь ву, шена хьалдоккхуш ву-кх шадерг а. Цунна банке дӀадоьдуш ду-кх шадерг а ахча. ТӀаккха цу массо а нахана, цу паччахьа Ӏаш болу массо а нахана декхар ву-кх вай тӀаккха цу нийса кхетар. Хьакъ дукхуш ву-кх тӀаккха. Ну, хьакъ дукхуш, шена дукхуш ву. Ас хӀинца хьалха а хаьттира хьоьга, хьайна ца хуу, ца хаьа аьлла, тӀаккха цу тӀе ца догӀу аса хьайна. Масала, цхьа пачхьалкх ю, важа пачхьалкх кхаъ лаьцна, масала, вай пачхьалкх дӀалаьцна цхьаммо. И вай мохк лаьтта дӀахьуш ду-кх цхьана кхечу пачхьалкхо. ТӀаккха уьш вайна декхар елахь бац, хьайна ца хаьа аьлла иза. Шайн нийса кхетар яц. ТӀаккха къематдийнахь вай хьакъ ду цара, вай хьакхачийна деш дуй? Дуьнен чохь дуй? Ну, дуьнен чохь. Хаа вай иза дуьнен чохь. Къематдийнахь юхадеха йиш йолуш вай. ТӀаккха, масалан, хьанна кхочур ду иза? Массо а нахана хир дуй иза? Цу махкара нахана ду хила. Уьш керста нах хилча, цаьргара къематдийнахь хьадеха йиш юй? Ю дера. Цаьрга хьаяьккхина хӀунда ца хилла, хьайн къинош ма ду Ӏаш варт дӀадала. Цаьрга хьаяьккхина хӀума хир яц. ДӀаялларш варт ю вай? Иштта да. Дика. Дика ду шуна. Лаьттан хӀара догӀура цкъа ден вай дийцина дара. ШарӀангахь вай хӀинца ма-аллара, шарӀанехь дерг муьлхха хӀума, иза цу нахана пайде дерг, цу нахана маслахьате дерг, и дерриге дика ду-кх цу шарӀангахь дерг дерриге. ТӀаккха хӀара санна долу хӀума, тохара дийцира, и шарӀан юкъара хӀума лелош, паччахьаш, масала, далхьара кхочушдеш, иза далхьара, и хьекъале дерг а дара, хьекъале дерг а дара. ХӀун долу цу паччахьаш, цу пачхьалкхашкахьа, муьлхха пачхьалкхехьа гектарашкахь латтош ма ду? Да, лаьтташ, цхьаммо оьцу пайда боцуш. ТӀаккха пайда эца дахь нахе. Ахь лелийна латта хьан ду аьлла, наха пайда эцча, хьан хӀун галдолу иштта цхьаммо пайда оьцуш доцуш лаьтташ уьш хилча, пайда эцийташ хьан галдолуш ма дац. Пайда аьлча, пайда цу динан пачхьалкхана хуьлу цунах. Церан экономика дукха сиха хьалаер ю хьуна, дукха дика меттахӀуттур ю хьуна, и дерриге наха цига лелор дерг бес-бесара оьцур долу пайданаш цу пачхьалкхан чоьхьа пайданаш ма ду уьш, цу пачхьалкхан лоьлхуш ду уьш дерриге. Вуьшта аьлча, шарӀанехь болу пайда бу иза. ШарӀано деана долу хӀора хӀума Делера хиларна, и цундела ша кхолларх тера шен дика довзарна цу АллахӀа хӀиттийна низамаш ду уьш. Уьш кхочуш дича цу адаман, цу адаман шена, цу пачхьалкхан шена, церан экономикана, церан дахарна, церан меттигна, церан цу махкахь, масала, цу юучунца, цига лелор долчунца, хуьлуш йолу сий йолчу хӀуманах долчу, масала, мехаца базарахь юхкуш ерг, алсам дӀайийна, алсам мел хуьлу, цунах лахара хир ма барий, тӀаккха нахана цунах аьтто хиларца иштта дӀа массо а агӀор пайде дара. Муьлхха пачхьалкхе хьо хьажахь, муьлхха пачхьалкхехь долуш дерг ду тахана и хьал. Иштта еккъа эзна аренаш. Мелхо и латтанаш дукха лела ца деш, дукха хан ялар, кхин пайде а цхьаьна доцуш, я сенал цхьаьна ца йолуш, латтанаш дакъаллой дӀа а хуьлуш лаьтташ ду дуьнен чохь дуккха мехкашкахь. ТӀаккха и хӀума кхочушдеш хилча, цу паччахьашна, цу куьйгалхошна, цу хӀуманах хилла зе дацара, мелхо шайн пачхьалкхана пайда хилар бен. И пайде дерг шарӀано адамна деанарг, адамна хьоьхуш дерг делахь, шарӀанах адам генал долу, букъ мел туха, шайн дахар талхадо-кх цу адамо, шайн дахар хуьлу галдоккхуш дерг, дохош дерг, шаьш шайна халче доккхуш дерг. Иштта кхидӀа муьлххачу хӀуманехьа долуш дерг ду. КхидӀа массанхьа ду уьш цу шарӀанера муьлхха хӀума цу пачхьалкхаш, цу паччахьаш, цу куьйгалхоша тесна дитина долу, цара тесна дитина долчу хӀуманца логахь тӀебохуш цхьа бала, я дохош цхьа хӀума, я халчу доккхуш цхьа хӀума. ШарӀано нийса охьабиллина некъ, муьлххачу хӀуманна нийса шен дина хьукм, хӀинца Ӏедалш, я набахтиш, я хӀун ду иштта кхидӀа дуьнен чохь мел ахчанаш духку цара цу хӀуманашна. ХӀун дан эшар дерриг? ТӀаккха цу хӀумано мелхо и адам кхин тӀе талхадо, кхин тӀе дуьхьал доккху, кхин тӀе карзахдоккху, кхин тӀе боьхачу доккху, цхьа а кхетош долу некъаш а дац уьш. ТӀаккха вуьшта агӀор дилча, ахь кхобу иза, кхабар совнаха, ахь цхьана шен хӀумане юкъара воккхий, цу пачхьалкхана бина болчу пайданах, масала, болх бина, цуьнгара бер болчу пайданах юкъара воккху ахь иза, дӀа дуккха И цхьа кӀеззиг долчу хӀуманна тӀехь вай тӀекхуьуш дерг а карадо, вай кхеташ дерг, вай кхеталуш дерг а карадо дуккха зенаш. Вайна ца девзаш цу тӀехьа, вай тӀе ца кхуьуш а, вайна ца гуш а хир ду уьш кхин дуккха. Иштта дӀа ду. Цундела АллахӀа вайна охьабиллина болу некъ, даийтина долу шарӀ, вай хӀоразза ма-дийццара, иза до ламаз, марха, кхаба аьлла, ши ког эца маьждиг чу охьахаа аьлла даийтина дац иза. Хьан дерриге дахар нисда, хьан дерриге дахаран хьуна некъ гойтуш, хьан дерриге дахар хьуна муха лело деза хоуьйтуш, АллахӀа даийтина ду и шарӀ. Ткъа цундела цу хьан дахарера муьлхха а хьуна тӀе нислуш долу хӀума, муьлхха а хьан боккхуш болу ког, муьлхха а я дуьненан хӀума аьлла лоруш долу хӀума, я и ахь ца ларахь долуш иза далахь дуьненан хӀума, и цу дерригенна ду и шарӀ. Цу шарӀане хьо хьажа везаш, цу шарӀане ахь дилла дезаш, цу шарӀано хӀун боху хьажа везаш. Хьайн дегӀа тӀера дуьйна дӀаволавелла, кхидӀа доьзалхула, лулахошкахула дӀа араволуш. И болх, некъ, вахар-вар, арахь, чохь, лулахь, кулахь, гергара, хийра, массо а хьолашкахь, массо а хьолашкахь билгал ца доккху шарӀано, цундела дицина цхьа а хӀума дац. Аса массо а хьолашкахь ахь лело дезаш дерг, ахь баккха безаш болу ког, хьуна мичахь хӀун мега, мичахь хӀун ца мега, муьлхарг хьарам, хьанал, муьлхарг дихкина ду, муьлхарг маьрша ду. И дерриге а ду цу шарӀано билгалдаьккхина. Юха и дерриге кхоьллина волчу АллахӀана шена волий хаьан дела, цо адаман биллина некъ бу иза. Цо адаман биллина некъ бу иза. Деккъа эхартахь ирсе хила а долуш, дуьненахь хьо ирсе хир волуш, дуьненахь хьо паргӀат вехар волуш. Хьо цу шарӀане хьо цхьа иштта цхьа тӀогӀал хьо тӀехьаьжча цу юкъахь долу хӀуманаш юха, хьо цхьацца ахь кхочушдича хуьлуш долу пайданаш, я цу адаман шена дахар аччидалар хьо хьаьжча, ахь цу хӀуманашца тидам беза. Хьо хьаьжча, ойлане воьду хьо, ма чӀогӀа атта дехар дара адам цу шарӀанца дехаш делахьара. Атта дехар дара аьлча, ас боху, ахчан, бохчан, цу агӀора а ца бахьана декъа. Иштта а дара аьлча, иштта а ма дара. Амма декъа цу агӀора а доцуш, вуьшта а цхьаьна. Вуьшта а цхьаьна хӀинца. И шарӀано бохург бу, и хьан кхоьссина, ахь еш йолу гӀулчаш, лулахочуьнца, я вевза везачуьнца, я ца вевзачуьнца ахь кхоллалуш йолу гамо, я цабезам, я оьгӀазвахар, и дерриге шарӀан кепе ахь тоьхча, хьо хьайна атта вер. ХӀинца ас хийла далош долу масал, новкъахь вуьйчу хенахь, цхьаволчунца хийла вуза гӀо ас. Машен чу гӀиъча, со кӀадло-кх цу машен чуьра охьавоссале. Цуьнан эчу долу дог дац, машен хьокхуш волу, цуьнан эчу долчу дагаха со кӀадло-кх цу чуьра охьавоссале. Цо тӀех мел волчуьнга, хьан мел хьаьжчуьнга, дӀа мел хьовзийначуьнга, новкъахь мел сецчуьнга, вай кхета хӀума ца хьожу къа бицара. И ца дехьаьччо, ца дехьаьччо хӀун хуьлу? Иза вай и цхьадерш дийцича вайна юкъахь а муха нисло, и къа ца дехьаьчча, къанах къа дехар шена долу да гӀерта иза, амма дог и ша кийрахь кхехкаш ву иза. ХӀун дан ву оццул хьайн ницкъ? ХӀун до хьо оццул Ӏазапе хӀун дан вуьйш ву? Асулли хьо шарӀано вогӀуш йолчу кепе ахь хьо тоьхча, цо дӀанисдой дерриге. Хьайн хӀун гӀуллакх ду и дог этӀа доцучун, хилла, важа хилла, хьоьга шарӀано хӀун боху, цу хӀора меттехь шен-шен хӀуманаш ма ду хьуна билгалдаха. Доцу хьан ван машен кӀел кхоссехь, важа новкъахь сецнехь, вукхо цхьа поворотник ца латийнехь, вукхо вукху агӀор латийнехь, хӀума ца хаа хир ду. ТӀаккха бехказло яц. Вай вицвелла хир ву, бехказло яц. Ва хьанна цомгуш хир ву, я цхьа, а? Иштта новкъа волуш йолуш ма бац иза. Цхьаъ велла, вала ца валийта цхьаъ шен да эцна ведда воьдуш хир ву, дарбан цӀийне. Кхечу гӀалара, кхечу махкара хьабаьхкинарш волу гӀийла галбо. Цо ваьш лоьхуш Ӏийр ву, вала гӀерташ цхьаъ. Ну, вала гӀерташ, да, вар боху, арихьа цхьаъ вуьйр ма вац, я, ти машен. Вен веш ма вац, дӀакхачо вуьйш. Вен олий ма ца волу хьо ара, хьайн дӀакхачо вуьйш, хьайн ца гӀуш царна цхьа. Цуьнга иза хила нисбан кхинца. Дагадеъначу. Цхьана таксисто хьавалийра, вай лартӀа машен хахка хууш воцуш. Таксист болх муха бу? Амма мича ваха веза тӀаккха? Ахь цхьа кхин дикачига дӀаоьций? Охранех ца карийна цу меттиг тӀаккха. Хьаьжда хир ву иза. Я адамиг санна ца балу цуьнга хара. Масала, адамиг санна ца балу цуьнга.